Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jumpa lagi dengan Ayam Chopper Propas. Di video kali ini saya membahas tentang ILT. Jadi ILT ini biasanya cenderung atau orang-orang mengenalnya dengan virus yang menyerang pernafasan ya. Ayam itu yang mengalami penyakit ILT ini biasanya cenderung sulit bernafas serta disertai suara ngorok dan seperti batuk-batuk gitu ya. Nah, itu penyebabnya itu karena terjadinya sumbatan trakea akibat adanya eksudat atau lendir kental yang menyebabkan si ayam ini bernafas melalui mulut ya, sambil kayak menjulur-julurkan lehernya gitu ya. Itu teman-teman pernah lah, mungkin sering teman-teman jumpai di kandang ya. Nah, sedangkan bentuk kronis dari ILT ini biasanya itu serangannya itu sering lambat kayak gitu. Jalannya itu lambat, berjalan sama lambat, kayak nggak kayak seperti penyakit gumboro atau penyakit ini ya, IB kayak gitu. Nah, itu nggak secepat penyakit tersebut. Tapi dia penyakit yang sangat lambat. Nah, terus biasanya itu ayamnya terlihat lesu, terus matanya juga berair. Nah, itu gangguan pernafasan yang ringan seperti kayak batuk-batuk ringan gitu ya. Terus kebengkakan pada sinus infraorbitalis ya. Terus yang paling bahaya itu leleran dari hidung itu terus menerus serta keluar terus menerus ya. Itu serta penurunan produksi telur lah, itu biasanya sering terjadi kepada indukan ayam ya. Nah, sedangkan penularan dari ILT ini ya, penularan penyakit ini biasanya diturunkan dari induk ke telurnya atau bisa ke DOC-nya. Namun penularan terjadi secara langsung melalui pernafasan dan masuknya virus ini melalui konjungtiva mata ya. Sedangkan jika nularnya itu tidak langsung, biasanya itu melalui pakan kayak gitu, tempat minum, terus peralatan kandang juga. Nah, terus bagaimana cara mengendalikan dari penyakit-penyakit ILT ini? Nah, teman-teman bisa mencegahnya dengan menggunakan vaksin ya, yakni vaksin yang aktif, terus yang juga berfungsi merangsang bentuknya kekebalan tubuh dari si ayam ya. Biasanya pada ayam pedaging itu juga kayak misalnya kayak ayam chopper, kayak ayam KUB, kayak ayam pejantan, itu bisa menggunakan vaksin Medivac ILT ya. Itu penggunaannya atau pemberiannya itu setelah umur 2-3 minggu ya. Sedangkan pada indukan ayam atau ayam petelur ya, itu teman-teman bisa menggunakan vaksin ILT ini pada usia 10-16 minggu ya. Nah, untuk daerah yang serangan penyakit ini yang sangat rendah, itu teman-teman cukup berikan 2 kali vaksin aja ya. Jadi, tetapi kalau vaksinnya, maksudnya penyakit ILT ini sering terjadi, sering menyerang daerah peternakan teman-teman, itu teman-teman bisa memberikan pada usia 6-7 minggu ya.
Kemudian juga bisa diulangi lagi ketika usianya sudah mencapai 16 sampai 17 minggu ya, kayak gitu. Nah, terus bagaimana maksudnya poin berikutnya itu teman-teman juga untuk mengurangi bibit penyakit ini, teman-teman harus panen itu teman-teman istirahatkan selama 2 minggu ya, terhitung keadaan kandang sudah dibersihkan, sudah disemprot menggunakan Formades atau Sporades ya. Jadi Formades dan Sporades itu digunakan ketika kandang kosong. Nah, tetapi kalau ketika mau menyemprot tempat pakan atau minum, teman-teman bisa menggunakan antisep atau juga bisa menggunakan medisep ya. Nah, Mas, gimana ayam saya sudah terlanjur kena serangan ILT ini. Nah, jadi teman-teman apa ya, semoga saja sih tidak terjadi ya, karena ILT ini juga ini ya termasuk dalam kategori penyakit yang sudah tidak bisa disembuhkan ya. Tetapi teman-teman juga bisa melakukan tindakan. Teman-teman harus mengkarantina ayam-ayam yang sudah sakit. Kemudian ini ya ayam-ayam yang sudah mati itu teman-teman harus kubur jauh-jauh dari sekitaran kandang ya. Terus berikan antibiotik. Nah, berupa kayak yang paling sering sih ini paling mudah itu neomeditril kayak gitu. Nah, neomeditril juga bisa. Terus ini terapi ini juga bisa. Nah, itu untuk mengobati penyakit yang disebabkan oleh bakteri ya. Sedangkan teman-teman juga wajib memberikan vitamin yang dosisnya itu mengandung dosis A yang lebih tinggi ya. Dan saya sarankan menggunakan ini ya. Dong fokus dong. Nah, Vitastres sama Fortevit ya. Jadi kegunaan dari dua obat ini juga membantu meningkatkan stamina tubuh ayam ini ya. Jadi vitamin ini bisa membantu proses metabolisme ayam itu supaya lebih optimal. Terus juga proses penyembuhan penyakit ILT ini juga lebih cepat ya. Terus ketika sudah terjadi juga teman-teman wajib menggunakan wajib melakukan penyemprotan kandang ketika ada ayamnya. Tapi teman-teman harus hati-hati. Jadi kegunaan obat-obatan atau sanitasi kandang itu berbeda-beda ya. Ada seperti Formades atau Zaldes. Nah, itu digunakan ketika kandang kosong. Tetapi ketika ada ayam, teman-teman bisa menggunakan antisep, terus juga menggunakan medisep, terus juga menggunakan desinsep. Itu kegunaannya antisep, medisep, dan desinsep ini kegunaannya itu untuk mencegah meluasnya penyakit ILT ini ya, kayak gitu. Terus sebaiknya saya sarankan lakukan vaksinasi ILT ulang ya kepada ayam yang sudah maksudnya yang masih belum terinfeksi ya. Jadi seperti itu pencegahan dan usaha yang harus teman-teman lakukan ketika ayam-ayam ini sudah terserang ILT ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.